Aduh, malam minggu gini-gini aja tuh. Main lah sama cewek gua. Siapa nih? Halo, Halo, di mana? di rumah. Ayo keluar nongkrong sama anak-anak. Nih gua main dulu lah sama cewek gua. Malam minggu kan sekarang. Ganggu aja lu. Ah, Masuk. rapi-rapi dulu gua harus main sama cewek gua. Mana lo Gus? Apaan? Nganjang dulu lah. Malam minggu main bawa cewek harus nganjang. Anjing, cewek mulu hidupnya. Iya,